Пуху та мар, суйлав та мар. Анчах вӗренӳ ҫулӗ пуҫланнӑранпа Шупашкарти 37-мӗш шкул картишӗнче кӑнтӑр вӑхӑчӗ ҫитсен ура пусма вырӑн ҫук. Аслӑ ӳсӗмри 150 ҫын тӑван тӗпренчӗкӗсем шкултан тухасса чӑтӑмсӑр кӗтеҫҫӗ. Ачасем тата та ытларах. Родители встречали нас там, до свидания. До свидания, ребята. Ҫакӑн пек йӗркепе ӑсатаҫ ачасене кашни кун. Террортан хӑтарма тивӗҫ йӗркесене пӑхӑнать халь кашни шкул. Пӗрремӗш класра вӗренекенсене ашшӗ-амӑшӗ е тӑван-пӗтенӗ кӗтсе илмесӗр шкул хапхинчен те кӑларса ямаҫҫӗ. Троллейбус ҫине ҫул урлӑ каҫмалла. Ҫавӑнпа та пире шанчӑклӑрах ачасене еҫсе кӗтсе илме. Хамӑр ешемен чухне класс руководителе шӑнкӑравласа калатпӑр. Кукамӑшӗ е асламӑшӗ килет. Инкек куҫа курӑнса килменнине шута илсе шкулсенче хӑрушсӑрлӑха халӗ питӗ пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ҫавна пула тӗрӗслевсем те хивререх. Паянхи куна ултӑ школа тӗрӗсленӗ. Паянхи кун виҫҫӗмӗш школа уже тӗрӗслетпӗр. Пӗтӗмпе 61 школа тӗрӗслемелле и 4 дополнительное образование пирӗн хулипе. Картишрен пуҫласа пӗлтерӗшлӗ хутсене усракан директор пӳлӗмӗ таран. Видеосӑнав хатӗрсен тимлӗхӗнче пулмалла. Уйрӑмах ҫутӑ, ӑшӑ тытӑмӗсем. Вӑрӑ-хурахӑн усал шухӑшне тӗвӗленме чӑрмантаракан майсен пысӑк ятсарне пӗлӳ ҫӑлкуҫӗсен ертӳҫисем урока лайӑх хатӗрленсе килнӗ шкул ачи пекех такӑнмасӑр, пӑхмасӑр каласа пама пӗлмелле. Ку ҫутӑсем ҫӗрле те ҫунаҫҫӗ. Сасартӑк электричествӑна сӳнтермелле пулсассӑн ку ҫутӑсем яланах ҫунса тӑрса ача-пӑчасене эвакуаци вӑхӑтӗнче ҫул кӑтартса тӑраҫҫӗ. Унтан сире тата кӑтартасшӑн эпӗ ҫак запасной выход тетпӗр ӗнтӗ ӑна, эвакуационная эвакуаци выхочӗ. Ӑна эпир кунта нихӑҫан та ҫӑра ҫакмастпӑр. Вӗсем шал енчен ҫакӑн пек крючокпа питӗрӗнеҫҫӗ. Пур вӑхӑтра та вӗсем ҫакӑн пек уҫӑлма пултараҫҫӗ. Кунта ачасем ахаль вӑхӑтра тухса ҫӳремеҫҫӗ. Вӗсем пӗлеҫҫӗ, ку вӑл эвакуаци тухмалли вырӑн. Инкек тени йӗп ҫӗрти витӗр те кӗрет. Ҫавӑнпа та хӑрушсӑрлӑх тенӗ чух вак-тӗвек те пулмалла мар. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Андрей Шоклев.